Akorokwa Richard Nyagaka Tong'i, oyo konya nere orenge omojumbe bw'omong'ori banchache, naende noyo are etimu yaito. Barabwo namonto binde. Omosike oyo, omosike oyo iga akorokwa Sonko. Sonko akorwa South Mugirango sobo Osoro. Omwana oyo nere ogochia korusia Osoro. Mwancherire amang'ana ayio? Mwamoire okoboko? Omosike oyo iga akorokwa Professor Ogutu. Professor Ogutu iga akorwa Bomachoge. Mwamwariganirie? Omwochokoro oito. Omosike oyo are korwa magega aa iga akorokwa Patrick Osero. Patrick Osero nomojumbe o Borabu. Mwamwariganirie? Omoroche omosike oyo nabwate etimu eisaine. Nabwate etimu ntobiati. Nabwate etimu eisaine. Eri moisaine mwarora tokoramwa buna ntobwati enamba. Mwaroka. Na egekora twachire ase amo erinde to make sure buna we prove to this country buna omogusii nare omo ogotosabera. Mogosabera free. Omosike oyo omosike oyo akorokwa Doctor Enock Ondayu nere is a member of the team okoboria ekerogo kia obogavana korwa Kisii. Mwamwariganirie? Nontaete koa omosike oyo omosike.